Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Allah bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghits aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghits aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Ya Hayyu Qayyum rahmatika nastaghits aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Walhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Di pagi yang mulia ini, pagi Jumat 8 Sya'ban ya 1443, kita bersyukur kepada Allah. Allah mempertemukan kita lagi dalam taman surga insyaallah ya. Dalam taman surga, orang beriman mesti menikmati keindahan berjumpa di rumah Allah setelah salat fardu berjamaah, setelah berzikir, berwirid, berdoa, kita lanjutkan sejenak bersama kalamullah. Orang yang duduk berhimpun membincangkan kalamullah, Allah melimpahkan keampunan terhadap mereka. Mudah-mudahan kita memperolehnya, amin ya rabbal alamin. Dan sebaik saja nanti majlis selesai, Allah mengisytiharkan baliklah ke rumah, dosa sudah ampun. Ingat tuh, kumu maghfuran lakum. Baliklah ke rumah masing-masing, dosa sudah ampun. Ingat tuh, jangan tak ingat ya. Kemudian awal renungan pagi ini, teringat mau kongsi sedikit ayat yang dibaca imam tadi, surah Al-Ghasyiyah. Ini di antara surah yang diambil berat oleh Rasulullah SAW. Dan di mana-mana juga ya, di Brunei, di Malaysia, di Indonesia selalu dibaca surah ini, terutama salat Jumat ya. Surah Al-Ghasyiyah 26 ayat pendek. Al-Ghasyiyah itu hari kiamat. Dalam Quran banyak surah-surah Al-Quran membawa nama hari kiamat ataupun fenomena hari kiamat. Satu di antaranya surah Al-Ghasyiyah. Ada sahabat Nabi, sahabat Rasulullah SAW zaman dulu pernah baca awal surah Al-Ghasyiyah ini, mungkin berjam-jam dibacanya, satu ayat saja. Sahabat Rasulullah SAW, malah muslimah ya, muslimah, membaca ayat awal Al-Ghasyiyah, dibacanya sambil menangis, sambil berdoa. Hal ataka hadisul ghasyiyah, hal ataka hadisul ghasyiyah. Itu aja. Rasulullah mendengar di luar, Rasulullah memantau, memerhati di luar, terharu. Jadi ada kalanya kita buat peruntukan masa untuk baca Quran, mungkin satu ayat, tapi kita perhatikan, kita berusaha melihat maknanya, melihat makna tersirat di balik tersurat.
Sahabat Nabi zaman dulu ada juga orang-orang saleh, amalan mereka lepas Isya berkumpul di satu rumah, mungkin 15 orang, 20 orang, 25 orang, membaca surah-surah ayat-ayat yang bila mereka baca menangis sama-sama. Salah satu kaedah berinteraksi dengan kalamullah, duduk berhimpun 10 orang, 15 orang, ayo seorang membaca, seorang buat terjemahan, seorang buat sarahan. Tujuannya apa? Supaya sama-sama menangis. Nanti bila pergi balik ke rumah masing-masing, mereka akan follow up. Nangis. Orang yang menangis semasa membaca Quran, orang yang menangis semasa berzikir, selamat hidupnya nanti di sana. Orang yang tak menangis di dunia, tak pernah menangis membaca Quran, tak pernah menangis berdoa, berzikir, akan menangis nanti di sana. Subhanallah. Jadi sahabat Nabi itu bacanya hal ataka hadisul ghasyiyah. Hal ataka hadisul ghasyiyah. Sudah sampaikah kepadamu cerita hari kiamat? Sampai tak mesej hari kiamat? Mesej tak sampai. Kalau mesej sampai mesti penuh masjid. Karena yang selamat di sana nanti antara lain pencinta masjid. Rajulun qalbuhu mu'allakun bil masajid. Orang yang hatinya terpaut di rumah Allah, itu yang selamat nanti di sana. Di antara 7 itu ya. Di antara 7 yang selamat, pencinta masjid dan orang yang menangis masa membaca Quran. Menangis masa berzikir. Rajulun zakarallaha khalian fafadat ainah. Orang yang antara agendanya menangis dalam salat, menangis dalam berdoa, menangis dalam berzikir. Ini yang dikerjakan oleh si muslimah tadi malam hari itu. Rasulullah SAW lepas Isya, baginda memantau apa yang dilakukan oleh penduduk Madinah, apa yang dibawa oleh sahabatnya. Baginda kan menempuh lorong-lorong kediaman. Hebat ya, hebat. Bukan balik rumah tidur, balik rumah berjalan. Terjumpalah rumah seorang muslimah yang membaca hal ataka hadisul ghasyiyah berulang kali sambil menangis. Rasulullah di luar menangis terharu. Hebatnya muslimah ini. Satu ayat kalamullah sudah bertempat di hatinya, membuat air matanya derai berlinang. Subhanallah. Ayat ini ayat bertanya. Hal ataka hadisul ghasyiyah, sudah sampaikah kepadamu cerita hari kiamat? Tahu tak hari kiamat itu macam mana? Ayat ini bertanya. Rasulullah di luar menjawab, "Na'am atani," katanya. Ya, sudah sampai kepadaku. Yang di dalam rumah bertanya, yang di luar menjawab. Alangkah indahnya kalau suami istri duduk, istri baca, suami menjawab, suami membaca, istri menjawab, anak-anak juga. Ini mesti dibudayakan, diamalkan. Atau sahabat dengan sahabatnya, kawan dengan kawannya. Subhanallah, ini ceritanya ini. Itu maka perlu hamba kongsi sedikit ya. Kalau tidak nanti tidak sampai ceritanya. Sahabat Nabi, warga emas, muslimah, membaca Quran di dalam rumahnya, didengar oleh Rasulullah di luar. Macam mana rumah orang dulu tu ya? Coba pikir. Macam mana rumah orang dulu tu? Boleh didengar suara muslimah warga emas baca Quran dalam rumah, boleh didengar oleh Rasulullah di luar. Coba bayangkan macam mana. Kalau Umar sekarang mana dengar? Tidak dengar. Coba bayangkannya. Hal ataka hadisul ghasyiyah. Di dalam surah Al-Ghasyiyah ini manusia 2 golongan. Ada yang susah menderita nanti di sana,
ada yang senang dan bahagia. Bacalah surah Al-Ghasyiyah, buatlah pilihan terbaik. Dalam surah Al-Ghasyiyah, dalam Quran, sepanjang Quran dari awal sampai akhir, pembahagian manusia, tinggal kita nak milih. Dalam Fatihah 3 kelompok manusia, hari-hari baca Fatihah. Dalam Fatihah ada 3 golongan manusia, hari-hari baca. Tahu tak yang dibaca tu? Tahu tak membuat pilihan? Dalam Fatihah 3 golongan manusia. Pertama, allazina an'amta alaihim. Itu je. Yang kedua, al-maghdubi alaihim. Yang ketiga, ad-dallin. Karena tahu siapa itu allazina an'amta alaihim, siapa al-maghdubi alaihim, siapa ad-dallin, dan pilihlah mana yang mau dipilih. Pergi ke awal Alif Lam Mim. 3 kategori manusia. Alif Lam Mim sampai ayat 5 satu kelompok. Ayat 6 dan 7 satu kelompok. Ayat sesudahnya sampai nanti kira 20 ayat satu kelompok. Dalam Quran, sepanjang Quran ada kategori manusia. Subhanallah, senang. Jadi bagi yang ingin mencari pilihan terbaik sudah ada. Jadi dalam surah Al-Ghasyiyah ada 2 kategori manusia. Ada 2 kategori manusia. Pertama, wujuh yauma idzin khashi'ah. Yang kedua, yang ketiga, pertama wujuh yauma idzin khashi'ah. Nanti yang kedua nanti wujuh yauma idzin na'imah. Bacalah nanti ya. Kita kena bersama kertas kita ini. Kalau tidak nanti tidak sempat disimak ni ya. Jadi ada 2 pembagian. Baca baik-baik. Oh, saya memilih yang terbaik. Memilih yang terbaik. Jadi apa maksudnya? Surah Al-Ghasyiyah ini diambil berat oleh sahabat Nabi, sahabat Rasulullah SAW. Kita pun kena mencontohi mereka juga. Baca sehingga bertempat di hati. Quran kalau tidak masuk ke hati, hati itu rosak. Kalau tidak ada Quran di hati, hati itu rusak binasa. Dalam hadis dikatakan, innal jawf, apa katanya? Hati yang kosong dari Quran itu ibarat rumah yang roboh. Hati yang kosong dari Al-Quran ibarat rumah yang runtuh atau rumah yang terbiar. Kal baitil kharib dicakap. Jadi itu gunanya Quran. Quran dibaca, dihayati, dibaca walaupun sedikit. Walaupun surah Al-Ghasyiyah, walaupun ayat pertama. Sudahkah datang kepadamu cerita hari kiamat? Apa cerita nanti? Suami bergaduh dengan istrinya. Ada ayat lain. Di antara peristiwa yang berlaku dari kiamat, anak-anak dengan mak bapaknya bertengkar. Ayah tak bawa aku ke masjid, ayah saja ke masjid katanya. Ayah tak baca Quran di rumah, kami pun tak baca Quran. Kata si anak, ayah tidak ada masa bersama Al-Quran, kami pun hanyut katanya. Itu dalam surah Az-Zukhruf. Suami dengan istri juga begitu. Suami menyalahkan istri, istri menyalahkan suami. Surah Zuhruf. Ceritanya di sana. Sahabat dengan sahabat, jemaah dengan jemaah, imam dengan makmum, makmum dengan imam, EJK dengan jemaahnya, penghulu ketua kampung, pemimpin dengan rakyatnya. Panjang ceritanya tu. Hal ataka hadisul ghasyiyah? Tahu tak hari kiamat itu macam mana? Itu mukadimah saja ya. Baik, kita masih bersama ni. Kita nak lihat sedikit di pembukaan tu. Ini seri kedua ya. Kalau dekat Masjid Salihin 5 seri ini membincangkan tajuk ini. 5 pertemuan. Boleh kita rujuk surah Sajadah ayat 21, halaman 417.
Kita nak memaham COVID ni. Kenapa COVID? Tajuk masih COVID lagi ya. Surah Sajadah yang selalu dibaca hari Jumaat, ayat 21, wala nuziqannahum minal azabil adna dunal azabil akbar la'allahum yarji'un. Bagi yang pegang Quran boleh lihat ya, halaman berapa? 417. Wala nuziqannahum minal azabil adna. Allah datangkan COVID ini, wala nuziqannahum, Allah akan bagi manusia itu merasa, nuziqannahum merasa al-azabul adna, azab di dunia ini, COVID, dunal azabil akbar, belum lagi azab nanti di sana, itu baru dunia. Tujuannya apa? La'allahum yarji'un, agar manusia itu muhasabah diri, membaiki dirinya, kembali kepada jalan yang baik. Kenapa ada COVID? Oh, saya bermasalah. Satu rumah bermasalah, rumah ini bermasalah, rumah ini bermasalah, masyarakat ini bermasalah. Kalau masalah tak ada, mesti penuh masjid, mesti Quran dipegang. Orang tu kalau dia tak bermasalah, dia pegang Quran. Kenapa dia tak pegang Quran? Dia bermasalah. Terus terang ya, insan yang tak ada Quran di hatinya, masalahnya besar. Itulah yang mengundang COVID. Quran tidak diperhatikan. Minggu lepas sudah disebut, dalam salat kita meminta ihdinas siratal mustaqim, bimbinglah kami ya Allah, ajarlah kami, tuntunlah kami. Itu dalam Al-Fatihah ya. Buka Quran di halaman pertama Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, bimbinglah kami menempuh jalan yang betul. Jalan kami tak betul ya Allah, kami tak tahu jalan. Jalan kami gelap. Lalu dalam Alif Lam Mim, zalikal kitab. Ini kitabnya, kalau mau dituntut ini panduannya. La raiba fi, yakinilah sepenuhnya. Hudan lil muttaqin, kitab panduan bagi ahli takwa. Ini kitabnya, ini panduannya. Yang diminta dalam Al-Fatihah, ihdina, dijawab terus di awal Alif Lam Mim. Dijawab juga di dalam surah Sajadah, tanzilul kitabi la raiba fihi mir rabbil alamin. Dijawab juga, dan surah-surah lain banyak. Subhanallah. Jadi dalam surah Sajadah ayat 21 dinyatakan datangnya COVID karena mengazab manusia yang tak betul, supaya mereka berfikir, supaya mereka muhasabah diri, supaya mereka kembali kepada Allah. Pernah hamba mendengar seorang tokoh di Brunei ya, bertazkirah, dah datang COVID katanya, tapi kehadiran ke masjid dah bertambah juga katanya. Dah diajar, Allah sudah ajar dengan azab, tak berfikir juga katanya. Orang yang ke masjid itu juga katanya. La'allahum yarji'un, ayat 21 ini, agar manusia itu insaf, menyadari, bermuhasabah, bertaubat. Kemudian kita lihat juga surah Anbiya ayat 35 muka surat 324. Ini tambah daripada nota minggu lepas ya. 324. Di sana apa? Ayat ini sering disampaikan dalam khutbah Jumat juga. Sering disampaikan dalam khutbah Jumat, kullu nafsin za'iqatul maut. Dan ungkapan ini akan disampaikan kepada orang yang sudah masuk liang lahat,
disampaikan waktu bertalqin. Akan disebutkan kepada orang yang sudah masuk kubur, akan dibacakan oleh imam yang mentalqin orang yang mati. Patutnya talqin waktu hidup, jangan dah mati baru diajar. Ini akan disampaikan kepada orang yang sudah masuk kubur. Patutnya di atas bumi orang itu ditalqin. Talqin itu apa artinya? Mengajar. Mengajar waktu hidup. Oh, mengajar nanti enggak juga apalah. Tapi belajar waktu hidup dulu. Nah, ini akan disampaikan nanti. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap orang pasti mati. Kita ini menunggu timing saja. Tas siapa duluan kita enggak tahu. Menunggu giliran saja. Menunggu giliran saja. Minggu lepas kita ada sebut ada orang yang matinya diurus malaikat. Ingat semula. Ada orang yang matinya diurus malaikat. Sebelum ruhnya dicabut, datang malaikat petugas khas menghibur orang yang akan mati ini. Itu bagi orang yang diurus Allah kehidupannya ya. Kalau kehidupan orang itu diurus Allah waktu dia hidup, matinya pasti diurus. Tidak mungkin orang yang pagi dia ke masjid, zuhur, asar, maghrib, isya, 5 waktu sehari dia ke masjid, lalu matinya tidak diurus, tidak mungkin. Orang pencinta masjid, orang yang diurus Allah, diurus malaikat. Bila dia nak mati pasti diurus. Janji Quran sudah disebut minggu lepas surah Fussilat. Sekarang senang ya. Sudah ada di YouTube. Nah, rujuk tengok YouTube sudah ada di sana. Subhanallah. Dalam surah Anbiya ini, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap orang itu pasti mati. Wa nabluukum bisyarri wal khair. Nah, tengok. Kami akan uji kamu dengan kejahatan dan kebaikan, dengan Covid. Time Covid sekarang sudah disebut di sini. Wal khair, dengan kebaikan, dengan sehat, terselamat dari Covid. Selamat itu ujian. Terkena wabak itu ujian. Sebut dalam Quran. Yang sehat diuji, yang sakit diuji. Sehat dan sakit itu ujian. Bisyarri wal khair. Sehat, ujiannya macam mana? Kalau nak pas ujian dengan excellent, datanglah menyahut panggilan azan. Kalau dia sehat, dia duduk di rumah waktu azan, gagal ujian. Gagal ujian. Itu maka Rasulullah SAW sudah sering disebut. Lepas disebut, dia tanya jamaah yang dikhawatirin tidak datang, ditanya sama Rasulullah. Kasihan dia. Nah, tengok di sini ya. Jadi bukan Covid saja ujian. Asyar itu menunjuk kepada kejahatan, al khair kebaikan. Artinya apa? Sakit itu ujian, dia diuji dengan sakit. Kalau dia menangkapinya secara positif, kalau dia positif thinkingnya tinggi, akidahnya lurus, betul, bagi orang yang berakidah yang benar, ujian itu tidak rugi. Nabi-nabi diuji. Nabi ada yang digergaji, masuk pokok digergaji, dibelah dua badannya. Yang dibunuh ramai. Nabi Muhammad diusir dari negerinya. Kalau dia tak keluar rumah, badannya mau dipenggal. Pemuda-pemuda yang gagah berani sudah siap di luar dengan senjatanya. Sebaik Rasulullah keluar, mau dipotong lehernya. Dikasih hadiah, imbalan yang menggiurkan. Siapa yang berjaya membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Nabi Musa dikejar sampai ke tepi laut. Dikejar sampai ke tepi laut. Tiba di tepi laut, kata jemaahnya, "Ya Rasul, ya Musa, ini musuh sudah dekat depan kita nih laut. Apa? Macam mana ini? Kita dah terkepung nih." Kata pengikut Nabi Musa, "Kalla. No way, tidak mungkin mereka menyakiti kita. Padahal depannya laut. Musuh sudah dekat. Kalla, no way, tidak mungkin mereka berjaya memusnahkan kita. Inna ma'i rabbi sayahdin. Sekejap lagi Allah akan memberi arahan. Datang wahyu, pukulkan tongkat itu ke laut. Lalu laut terbelah dua, Nabi Musa seberang. Wah, kata Firaun, mereka menyeberang. Ayo kita kejar. Dikejar sebaik saja. Nabi Musa dah sampai di seberang sana. Firaun dengan tentaranya masih di tengah laut, bertaut air tadi. Ujian ya. Wa nablukum bisyarri wal khair. Kami uji dengan kejahatan dan kebaikan. Sakit itu ujian, sehat itu ujian. Rumah yang besar itu ujian. Kereta itu ujian. Kekayaan itu ujian. Jawatan itu ujian. Pangkat itu ujian. Amba pernah sholat di satu musalla. Di sana pakai surau ya. Orang yang hadir di surau itu kira-kira mungkin 40% dari penduduk hadir, Pak. Karena pengurusi surau itu Fakulti Sains, dekan Fakulti Sains Universiti Kebangsaan Malaysia. Pengurusinya dekan Fakulti Sains UKM. Jadi dia tadbir bagus surau itu. Jadi ada seorang jemaah dari Arab datang bertazkirah di situ. Apa dicakap? Saya dengar pengurusi surau ini Profesor Fulan bin Fulan ya. Alhamdulillah katanya. Kalau di situ ramai profesor, yang sholat itu ramai profesor, pensyarah ramai, orang-orang yang ada kedudukan lah, ada status, karena perkampungan itu dilingkungi oleh universiti. Orang universiti ke masjid. Jadi waktu dia bertazkirah dicakap apa? Saya dengar ramai di sini profesor katanya. Kalau kamu profesor, kamu ada kedudukan dalam masyarakat, kamu mesti pertama salat subuh. Kalau kamu ada kedudukan, ada pangkat, ada jawatan di sisi manusia, tunjukkan pangkat jawatan itu di sisi Allah. Salatnya mesti di depan. Jangan di sisi manusia pangkat tinggi, di sisi Allah tidak ada pangkat. Cakap macam itu. Kalau kamu profesor, saya dengar di sini jamaahnya ramai profesor UKM, profesor UPM, profesor UAA, UAM, profesor USIM, ramai di sana. Kalau kamu profesor, kamu mesti sholat di saf pertama katanya. Itu ceramahnya. Ini ceramah 10 menit saja. Amba terjemah. Dia cakap Arab. Lepas ceramah dia, datang jemaah-jemaah yang biasa ini, Ustaz. Lain juga pandangan kawan Ustaz tuh. Kalau profesor di depan, kami yang tak profesor ini macam mana? Kata jemaah. Kalau encik di depan, encik profesor. Okey. Katanya. Orang yang pertama tuh berkedudukan di sisi Allah tuh. Ada pangkat tuh, ada jawatan tuh di sisi Allah. Boleh kita nanti kita boleh cerita macam mana saf pertama itu kedudukannya pada sisi Allah. Kata Rasulullah SAW, kata baginda Rasulullah SAW, kalau kamu tahu fadilat saf pertama itu, kamu mesti cabut undi, semua mau saf pertama. Akhirnya imam, macam mana lagi nih? Cabut undi saja katanya. Kata Rasulullah SAW, berebut tuh, berebut. Subhanallah. Baiklah ya. Ayat surah apa tadi? Surah Al-Anbiya
kebaikan itu fitnah, pangkat itu fitnah, jawatan itu fitnah, kerja itu fitnah, gelar itu fitnah, artinya ujian. Dia kasih gelar di sisi manusia, tunjuklah gelar pada sisi Allah. Jangan mencari pangkat di sisi manusia saja. Tunjukkan posisi kita pada sisi Allah. Datang awal, duduk sepertama, jangan miss. Yang pengurusi surau tadi itu 5 waktu dia tak miss salat berjamaah. Tidak miss. Kalau dia mendengar tazkirah, dia ada kertas, ada pen, dicatat, ditulis, diperhatikan. Maju surau itu. Nama suraunya Surau Al-Ihsan, Bandar Baru Bangi, Selangor Darul Ihsan, Bandar Baru Bangi, Section 2. Amba tinggal di sana dari 2005 sampai 2017. Hidup surau. Hari-hari tazkirah. Hari-hari. Bukan Jumat Ahad saja. Hari kerja pun dia orang tazkirah. Hari-hari tazkirah. Padahal di sana sholat subuhnya hampir sejam lambat dari sini. Ada 50 menit akhir. Mereka masih bertazkirah lagi. Subhanallah. Boleh tengok nanti YouTube Surau Al-Ihsan, Bandar Baru Bangi, Section 2, Selangor Darul Ihsan. Subhanallah. Pernah hamba bawa ke sana Syekh Ali Jabir rahimahullah. Syekh Ali Jabir, guru kita yang baru meninggal tahun lepas, saya dah setahun barangkali lebih. Hamba bawa Syekh Haza Surau Ihsan. Syekh ini Surau Ihsan namanya Syekh. Haza masjid katanya. Ini masjid. Maju. Maju. Teratur, programnya teratur. Ini masjid katanya. Di sana ada penginapan bagi orang yang ingin menginap. Ada penginapan, ada bilik, ada aircon, ada wifi, ada lengkap di situ. Ada sekolah, ada dewan, surau tapi lengkap. Nak menginap, ada bilik penginapan. Subhanallah. Baik. Jadi surah Anbiya ini perlu kita perhatikan ya, ayat 35. Tadi surah As-Sajdah menyatakan datangnya wabah itu supaya manusia insaf. Yang tak ke masjid lah. Yang tak mengaji pegang Quran dengan suami istri, anak-anak di rumah, bukalah Quran. Kalau tidak buka Quran juga dah datang Covid, berarti dia tidak faham. Kita lihat satu lagi. Surah Al-A'raf. Halaman 172. Senang ya, sudah ada halamannya. Apa katanya di sana? Sama juga dengan surah Al-Anbiya. 172 ayat 168, wa balawnahum bil hasanati was sayyiat la'allahum yarji'un. Tengok di sini. Nak memaham Covid itu dengan baik ya. Wa balawnahum, kami uji mereka. Dalam surah Al-Anbiya tadi wa nabluukum. Nablu tu bagi orang mengaji Arab present and future tense. Wa balawnahum ini past tense. Karena mengaji juga sikit-sikit ya. Kata kerja verb. Wa balawnahum, kami uji mereka bil hasanat, dengan kekayaan, dengan kesehatan, dengan pangkat, dengan rumah, dengan kereta, dengan kemewahan, dengan elektrik, dengan internet, hasanat. Allah uji kita ini dengan banyak kebaikan melimpah ruah. Was sayyiat, diuji juga dengan sayyiat, dengan musibah, dengan Covid. Tujuannya apa?
la'allahum yarji'un, agar mereka rujuk kepada Allah, agar mereka kembali kepada Allah. Allah kasih saya sehat, mungkin besok lusa saya akan sakit, besok lusa saya akan meninggal, mungkin tidak sampai setahun lagi, contohnya lah. Lalu dia mendekatkan diri kepada Allah. Yang jelas sehat itu ujian, sakit itu ujian. Sehat diuji dengan disyukuri caranya, mensyukuri dengan maksimum. Rasulullah SAW solat tahajud di malam hari sampai kakinya bengkak lama berdiri. Ditanya oleh istri kesayangan, kenapalah kekanda sampai bersusah payah, bakareh bajareh, kenapa sampai? Apa dicakap? Tidakkah aku ingin menjadi hamba yang betul-betul bersyukur? Solat tahajud itu menunjukkan syukur. Solat berjamaah itu menunjukkan syukur kepada Allah. Jadi bukan wabak saja ujian ya, sehat pun diuji. Berapa Quran saya hari ini? Berapa menit saya bersama Al-Quran? Berapa menit saya bersama media? Seimbang tak? Kalau berat sebelah, berat kemana? Berat kepada Al-Quran. Okey lah. Tapi kalau berat kepada selain Al-Quran, tangan ada, mata ada, kesehatan ada, akal masih, tapi dia tidak pegang Quran. Subhanallah, subhanallah. Tadi doa ada di forward sama Tuan Haji ya. Minggu lepas juga ada disebut, sudah dikasih, Allahumma inni ala zikrika wa syukrika husni ibadati. Itu baca baik-baik. Doa yang diajar oleh Rasulullah kepada sahabat yang terdekat. Rasulullah memanggil sahabatnya, namanya siapa? Namanya siapa? Nama sahabat yang dipanggil Rasulullah itu. Dipanggilnya sahabatnya, mari sini katanya. Lalu dipegangnya tangan sahabatnya. Wallahi inni la uhibbuk. Tak silap Muaz namanya. Kata Rasulullah kepada sahabat yang dekat di hatinya, wallahi inni la uhibbuk, saya sangat mencintaimu. Patutnya orang yang bersahabat sekali-sekala dia cakap inni uhibbuk. Ini sunnah Nabi. Sunnah Nabi, inni uhibbuk, saya mencintaimu. Patutnya suami cakap sama istrinya, istri cakap sama sahabat-sahabat juga, inni uhibbuk. Uhibbuka fillah, saya mencintai anda karena Allah. Rasulullah menyatakan kepada sahabatnya, wallahi inni la uhibbuk, saya sangat mencintaimu. Wallah, bersumpah lagi. Tolong jangan lupa membaca zikir ini di akhir salat. Jangan tak baca. Allahumma inni ala zikrika wa syukrika husni ibadati. Apa maksudnya? Agar Allah membuat langkah kita ke masjid itu senang, Pak. Agar pegang Quran ini senang, Pak. Agar menjauhi maksiat itu senang. Takut kepada maksiat itu. A'inni ala zikrik. Tolonglah aku untuk mengingatimu ya Allah. Wa syukrik. Tolonglah aku untuk mensyukurimu. Kalau kita mengingati Allah, kalau kita mensyukuri Allah, tidak mungkin ada wabak. Jadi secara tidak langsung, doa ini boleh dikatakan doa mencegah COVID. Difahami baik-baik. 3 yang diminta, agar berzikir selalu kepada Allah, ingat Allah selalu. Kalau kita ingat Allah, Allah akan ingat kita. Fazkuruni azkurkum. Ingatlah aku akan ingat kamu. Allah mengingat kita ini bukan saja waktu hidup, waktu sakit juga, waktu nak bertarung dengan maut juga, waktu dalam kubur juga, dari kemudian juga. Kita mengingati Allah sekejap saja. Allah mengingati hamba yang ingat kepadanya sampai ke jannah. Ingat tuh. Allahumma inni ala zikrika wa syukrika. Tolong aku bersyukur kepadamu. Kalau orang itu bersyukur kepada Allah, nikmat melimpah ruah. La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur, nikmat akan bertambah-tambah.
bukan azab yang datang. Nikmat yang bertambah-tambah. Yang ketiga, wa husni ibadatik, agar beribadat kepada Allah dengan cara yang terbaik. Dia membaiki ibadatnya selalu. Dicarinya di mana kekuranganku, di mana kelemahanku, di mana dia mencari. Orang yang dipimpin Allah hari-hari berpikir di mana kesilapanku, di mana kekuranganku. Ayat yang dibaca dalam surah Kahfi tadi ada di sana, perlu juga diperhatikan ya, orang yang rugi hidupnya. Halaman terakhir ya. Kul a'unabbi'ukum, ayat 103 104. Kul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala, kamu tahu tak orang yang rugi hidupnya? Rugi. Siapa itu? Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, dia kehidupannya perjalanannya sesat. Tidak betul. Bukan siratal mustaqim yang dia tempuh. Jalan yang dia tempuh tak betul. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, dia kira dia betul. Duduk rumah 5 waktu, tak betul. Tapi dia tak melihat benda itu tak betul. Sampai diantar ke kubur, tidak ada masa ke rumah Allah. Subhanallah, subhanallah. Jadi kita rujuk itu saja dulu tadi ya. Surah Sajadah ayat 21, Al-Anbiya 35, Al-A'raf berapa? 168. Yang menyatakan apa? Bukan wabak saja ujian. Bukan yang sakit saja ujian. Yang sehat pun diuji. Jangan kira kita sehat, badan sehat, istri sehat, diuji. Ada tak istri pegang Quran? Ada seorang ulama pernah bertanya, kalau kamu duduk di rumah dengan anak istri, katanya, tengoklah wajah istri itu, muak istri itu, istriku ini istri jannah kah ini? Tengok anak-anak, anak-anak ini anak jannah kah? Dipersiapkan untuk jannah. Bagi si istri juga, tengok suaminya, suamiku ini suami jannah kah ini? Kami mengurus jalan ke surga kah ini? Kalau tidak nanti dalam surah Kahfi tadi, kalau orang itu perjalanannya tidak betul dan dia sangka betul, tidak ada masalah, rugi katanya. Orang yang paling rugi, dia tidak melihat kelemahan dirinya, tidak membaiki kekurangannya. Mudah-mudahan itu saja dulu ya yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan kita dirahmati Allah. Kita baca doa tadi 3 kali ya. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Nanti boleh minta kepada Tuan Haji, sahabat kita Haji Hamdan, sudah ada ya. Sekarang sudah ada dan baca. Sebaiknya baca dalam sujud. Kalau sudah hafal ya, atau baca masa baca tahiyat akhir sebelum salam. Kalau tak hafal juga, bacalah sesudah salat. Lama-lama nanti dibaca, terutama dalam bulan Ramadan, baca dalam sujud supaya menjadikan Ramadan ini Ramadan terbaik, nanti berubah. Kalau Ramadan itu tidak membuat perubahan, susah nanti. Patutnya solat membuat perubahan, Ramadan membuat perubahan. Hari-hari kita berubah. Itu tujuannya doa ini. A'inni, tolonglah aku ya Allah, ala zikrik, berzikir kepadamu, wa syukrik, untuk mensyukuri nikmatmu, wa husni ibadatik, dan beribadat secara terbaik kepadamu, membaiki ibadahnya dari waktu ke waktu. Mudah-mudahan Allah mendengar doa kita. Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa a'tina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'sir alaina, wa ardina warda anna. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin wan nas ajma'in. Allahumma hafazna min kulli su'. Allahumma hafazna min kulli makruh. Allahumma hafazna min kulli su'. Allahumma hafazna min kulli makruh. Allahumma irfa'na al-bala wal waba wal fahsya wal munkar. Allahumma hafazna bima hafizta bi ibadaka as-salihin. Allahumma hafazna kama hafizta bi awliya'ikal muttaqin. Ihfazna fil hali wal ma'al.
اللهم احفظنا في الحال والمآل اللهم احفظنا في الحال والمآل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين يا لطيف يا خبير يا لطيف يا خبير الطف بنا فيما جرت به المقادير اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهيئ لنا كل الخير ويسر لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا اللهم اغفر وارحم آبائنا وأمهاتنا اللهم اغفر وارحم آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأهل بيتنا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا وأقربائنا وأحبائنا وأصدقائنا وجيراننا وأصحاب الحقوق علينا ومن لهم فضل علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن علمنا وعلمناه اللهم اغفر للمعلمين المتعلمين اللهم اغفر للمعلمين المتعلمين اللهم اغفر وارحم المعلمين المتعلمين والمنتسبين إليهم يا مجيب السائلين واغفر للمؤمنين المؤمنات الأحياء منهم الأموات وارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور واجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة وأدخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم إني أحبكم في الله وأستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.